Je ne sais pas dessiner la mer par-dessus bord. Je ne sais pas dessiner ton visage à la virgule près. Je ne sais pas dessiner le vent dans tes cheveux. Je ne sais pas dessiner l'espoir dans ses moindres recoins. Ce mauvais sang dans le train du quotidien des figures à la ramasse. Je ne sais pas dessiner la voile du bateau qui rentre au port. Je ne sais pas dessiner non plus le port qui rentre dans la voile d'un bateau qui s'en va. Je ne sais pas dessiner la cible dans ton dos. Je ne sais pas dessiner la nuit dans son sommeil, ce qui remue dessous la cosse qui les mange. Je ne sais pas dessiner ce qui ne colle plus au matin. Je ne sais pas dessiner la gueule de bois sur la table. Je ne sais pas dessiner l'aube de ta condamnation à gravir des chimères, à gravir des chimères, à gravir des chimères, à gravir. Des libellules dans un carnet de croquis. Je ne sais pas dessiner ton destin entre les mains du pauvreur que je suis. Je ne sais pas dessiner la longue file d'attente de ceux qui n'auront rien au bout. Je ne sais pas dessiner, je ne sais pas dessiner, je ne sais pas dessiner le réel et son contraire.
sais pas dessiner, je ne sais pas dessiner. Merci beaucoup. Il n'est pas nécessaire. Il n'est pas nécessaire de ramper devant les discours, de ramper devant la vie, de ramper derrière non plus, dans les plis impeccablement repassés, de ne pas faire de remous. Il n'est pas nécessaire de ramper devant le travail, de s'user coudes et genoux pour avancer. Il n'est pas nécessaire de ramper sous les courbes du chômage, de ramper sa joie, de faire ramper ses idées pour réussir. Il n'est pas nécessaire de réussir. Il n'est pas nécessaire de ramper sa solitude par pack de 12. Dans le monde courbattu et froid de la modernité des classes, il n'est pas nécessaire de se croire classe. Il n'est pas nécessaire de croire d'arborer l'art à sa boutonnière, de séparer les sommets de la boue, d'avoir un titre pour savoir lire entre les lignes de métro, boulot, dodo.
Il est nécessaire de rester debout. Où cela semble nécessaire et juste. De projeter ces postillons d'existence de poussière d'étoiles dans un univers de papier hygiénique. Il est nécessaire d'avoir des mains et de s'en servir. Nécessaire de tendre, de se tendre en entier. Il est nécessaire d'être entier. Et d'avec toutes ses mains à donner, toutes ses mains à donner, il est nécessaire, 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 nécessaire. Alors, comme Hervé vous l'a présenté tout à l'heure, on s'appelle Blanc. Hervé Duré à la guitare. Arnaud Lemeur à la batterie. Et moi-même, Nicolas Yarossi, enchanté. Alors en fait, on travaille sur des poèmes qu'on met en musique. Et là, les deux textes qu'on vient de vous faire, en fait, c'est un poète toulousain actuel qui s'appelle Pierre Soletti. Peut-être que vous connaissez. Vous ne connaissez pas, c'est pas grave. Et puis on travaille aussi sur d'autres poètes. Et celui qu'on va vous faire maintenant, il s'appelle Boris Vian. Vous le connaissez peut-être. Je voudrais pas crever.
voudrais pas crever avant d'avoir connu les chiens noirs du Mexique qui dorment sans rêver, les singes à cul nu, dévoreurs de tropiques, les araignées d'argent aux nids truffés de bulles. Je voudrais pas crever sans savoir si la lune, sous son faux air de thune, a un côté pointu, si le soleil est froid, si les 4 saisons ne sont vraiment que 4, sans avoir essayé de porter une robe sur les grands boulevards, sans avoir regardé dans un regard d'égout, sans avoir mis mon zob dans des coins bizarres. Dans des coins trop bizarres. Je voudrais pas crever avant d'avoir usé sa bouche avec ma bouche, son corps avec mes mains, le reste avec mes yeux. Je voudrais pas mourir sans qu'on ait inventé les roses éternelles, la journée de 2 heures, la mer à la montagne et la mer. La fin de la douleur, tous les journaux en couleur, tous les enfants contents et tant de trucs encore qui dorment dans les crânes des géniaux ingénieurs, des jardiniers joviaux, des soucieux soucialistes, des urbains urbanistes et des pensifs penseurs, tant de choses à voir et entendre, tant de choses à attendre, à chercher dans le noir, à chercher dans le noir. Et moi, je vois la faim qui grouille et qui s'amène avec sa gueule moche, qui m'ouvre ses bras de grenouille bancroche. Grenouille bancroche, grenouille bancroche, grenouille bancroche. Je voudrais pas crever, non monsieur, non madame, avant d'avoir goûté le goût qui est le plus fort, avant d'avoir goûté la saveur de la mort.
suis réveillée ce matin toute petite, dans ma cuisine. Je l'ai trouvée toute petite dans ma cuisine. Alors, j'ai tiré dessus. J'ai tiré dessus ma poésie pour l'agrandir ce matin. Mes mots, petits, trop petits, alors aussi, j'ai tiré dessus. J'ai tiré, je l'ai attrapé par les côté vert, côté cul blanc, jusqu'à ce qu'elle voit rouge. Et puis, j'y ai mis le feu. J'ai mis le feu dedans ma poésie, j'ai flambé mes mots à l'eau de vie, et ça a fait... J'habite une toute petite cuisine, dans une toute petite maison. J'habite ma poésie toute petite. Parfois, je trouve le mot je le trouve. Je trouve ma poésie parfois est toute petite. Ce matin, je l'ai trouvée toute petite et j'ai tiré dessus avec ma bite et mon couteau. Je l'ai coupé, j'ai fait des bouts pour voir. Des mots, c'est trop peu pour dire. Alors je l'ai replié, je l'ai plié par le côté. Sa peau tremblait, ma peau tremblait à moi aussi. Contre. Ce matin, dans ma cuisine, je me suis réveillé, je me suis réveillé, cuisine avec ma cuisine. Ce matin, je l'ai trouvé toute petite dans ma maison. J'habite une toute petite poésie. Ce matin, je l'ai trouvée dans ma maison. Ma poésie, clic, c'est de la photographie. On s'y réfléchit pourtant. On s'y réfléchit toujours. J'écris des poèmes en travaux, les biais s'effritent pourtant, rien n'est d'aplomb. Ma poésie est toute petite, condensée, resserrée, serrée. Ma poésie se répand, elle se répand, elle se répand, elle sent les pieds, elle fait des pieds. Ma poésie est toute petite, toute petite, toute petite, toute petite. Merci. C'est le moment où nos charmants élèves reviennent. On peut les applaudir. Public, sans filet. Ils sont où? Ils ont disparu. Il n'y a plus personne. Ah si, ils sont là. Donc l'idée c'est qu'on est venu les voir dans leur école de musique avec le groupe. On s'est vu 2 fois. Et du coup on leur a fait travailler sur un système d'improvisation dirigée qui s'appelle le sound blinking. On leur a donné 4 signes auxquels il faut qu'ils réagissent. Mais ils ont pas mal de degrés de liberté quand même dans ce cadre. L'idée c'est qu'on essaye de leur faire participer à l'impro un peu générale que nous on fait sur le texte qui va venir. Voilà. Et puis il y aura le morceau de fin où c'est un peu plus écrit, il y a eu un arrangement qui a été fait et qui vont bosser comme des fous. Si elle ne regarde pas, elle ne peut pas voir. Et oui, c'est ça le problème. Voilà, je peux faire. Alors,
rouges qui nagent dans ma tête, pour les sardines qui boitent, pour tout ce qui remue, pour rien. Pour glisser dans le meuble de chacun de tes gestes, pour les gaffes plus grosses que moi, pour mes palmes ridicules qui me font ramer dur parmi les gens, pour les manchots du cœur qui ne m'attraperont plus, pour les objets volants non identifiés, pour tous les souvenirs que j'ai oubliés, pour ma pilosité qui malheureusement ne me rapproche pas assez de l'animal, pour avoir compris que je n'avais rien compris ou qu'il n'avait rien à comprendre, ce qui revient au même, pour avoir caressé le chat en aboyant. J'aurais voulu t'écrire un poème. Dépassant du cadre comme le vent photographié, j'aurais voulu t'écrire un poème. Le long des murets d'ombre, parmi les nervures des feuilles. Pour parler, pour me taire, pour ne pas et inversement, j'aurais voulu t'écrire un poème. Sans les arbres et sans les rivières, sans tous les gouffres que je suis, sans même moi-même. Sans élan, sans essai préalable, j'aurais voulu t'écrire un poème. Comme un souffle. Avec tout ce qu'il faut de rêve pour ne plus croire aux songes, j'aurais voulu t'écrire un poème. Endormi à l'extrême finalité des rêves, je rêve, que je rêve, que je rêve, que je rêve, que je rêve. Que je rêve, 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 que je suis réveillé. Je t'envoie cette étincelle de souffle capturé, preuve que je respire encore. Est-ce qu'un cadavre aussi exquis soit-il peut m'habiter à l'adresse où je vis et me poster sous enveloppe charnelle à moi-même? Bref, je serai bref, aussi bref qu'impossible. J'aurais voulu t'écrire un poème avec une lettre de l'alphabet et la poster d'ailleurs. Carapater les murs, décaniller des lunes, sauter des toits, râper des ronds de cathédrales, palper des citrouilles en 3 phalanges, rêver du nez qu'on en parle, devenir vieux, tout oublier, revendre son enfance après coup temps et recommencer, carapater les murs, décaniller les lunes, sauter des toits, râper des ronds de cathédrales, palper des citrouilles en 3 phalanges, rêver du nez comme on parle, devenir vieux, tout oublier, revendre son enfance après coup temps, recommencer, pieds et poignets. J'aurais voulu t'écrire un poème avec un membre de secours qui met chacune de mes pensées. Ose-moi la vie.
seul, j'aurais voulu t'écrire un poème. T'écrire? Oui, c'est ça, t'écrire. Je tape, la machine aux étoiles répond des lettres. Dehors, machine à hamac posée sur les genoux à écrire, je mélange tout. Mots scandés, danse saccadée. Des lettres se perdent au retour du chariot. Mots troués, espaces blancs inédits. Y aurait-il un secret à cacher sous la neige? Écorchés à plein réel, les mots hurle-cliquent, leur poids de silence et de plomb. Je tire la feuille, les mâchoires libèrent ma part du rêve. Je relis les mots où, par inadvertance, une fourmi gloutonne d'espace blanc traverse la page. Post-scriptum, la suite était sans doute mieux, mais je ne l'ai pas écrite. Revenez. On peut vous applaudir encore. Amenez vos partitions. Alors on va vous jouer notre dernier morceau. Voilà, je vous représente du coup Monsieur Hervé qui est ici, Monsieur Arnaud qui est là-bas, et moi-même c'est Nico. Au son, c'était Flo. Vous pouvez l'applaudir très fort. Oui. À la régie, il y avait Fred et Gaël. Merci. On peut remercier donc tous les gens de Résurgence qui ont bossé pour nous et avec nous aujourd'hui. Donc il y a Fred, Gaël, Mathieu, Juliette, merci à eux. Les profs de l'école de musique. Voilà, il y a Florence, il y a Fred, il y a Christophe. Et Florian encore. Et merci aux élèves. Merci à eux. Super. C'était pas facile. Et on a des disques à vendre. Je lui dis ça en passant. Pour ceux que ça intéresse, on se retrouve après à la table qui est là-bas. Voilà, merci pour votre écoute en tout cas. je dirais que j'ai raté le pas. La route au départ, avec ses 4 dimensions, je suis formel. Pas l'étuvier qui n'est jamais monté sur le dos du palétuvier pour partir en voyage, ne connaît rien à l'art du déplacement. Musique pour sonotone,
Le vent montre à l'ami ses nouveaux pas de danse. À quoi bon galoper trop, partout galoper, comme si au bout il n'y avait pas de bout. Continuer, continuer sans se poser un instant, continuer, comme si tout ça allait continuer toujours. À quoi bon galoper trop, partout galoper, comme si au bout il n'y avait pas de bout. Continuer, continuer, continuer sans se poser un instant, continuer. Rêver les ailes, la vie, une équation sous X. La vie parfois ressemble à un seul type qu'on a envie d'attraper par les oreilles et de secouer, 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 jusqu'à ce qu'il en tombe quelque chose. Où les mirages pleurent, il n'y a pas de ticket gagnant, pas un perdant, il n'y a pas de ticket, pas de trucage non plus. Il y a la réalité, il y a la réalité, il y a la vie, tous ces livres que l'on ne fera pas, que l'on n'a presque plus, et puis finalement la vie nous dépasse, déploie ses ailes de 6 pieds de long, piétine des pages parfois pas même encore écrites. Pour le reste, je dirais que j'ai raté le train. Merci beaucoup. Nicolas Garassi, Arnaud Lemaire, Hervé Correct, les élèves de l'école de musique de Beauvais. Merci.